дуьйна, студент волуш дуьйна, ас цхьаьна сискалш юуш лелаш ву. Ас бер санна, шен хиъна иза. Ара ца баьхьа, вара ца баьхьа бохуш дуй. Бур-бур аьлла, суна дуьхьал хӀума ца далийна цо. Кхин болу нах а баккхий бара бохуш, баккхий хилла уьш, но соьца даиман жималла лелийна цара. Со хӀуманна охӀла вац, парсал ву, сема вац. Амма цхьа хӀума ду, и со хӀара Ӏилман, хӀокху общественный Ӏилмана юкъа ваха везаш вацара, кхача везаш вацара, хӀунда аьлча кхоалгӀачу классехь дуьйна цхьа стихотворени ца Ӏамийна школехь. Вообще, истори, мел, это, математика, физика, химия, эсне хьо чувствовал, со ву бохуш хетара суна. Дала ца хьовзийна, ца хьовзийна, ца моьттарг хилла, общественный, некъа а хӀоьттина со общественный наука. Юха институте а веана, научно-исследовательский. Научно-исследовательский веанчул тӀаьхьа дӀахьовзийна, ца хьовзийна, баккхий. ХӀокху Кавказехь мел волу Ӏилманча, этнограф, языковед, историк, массо а варийта аьлла суна, цхьа гӀо деш бара. Цара хӀан-хӀа, аьлла, хӀан-хӀа, ас боху шайхьа, и нохчийн историяхь производство и производственные отношения боху совет Ӏедалехь, и ма дарий хьалха. ТӀаккха шу дикий лаьттар ду, и хьаэца езахь тема аьлла, и история земледелия аьлла, и тема хьаэцна, эстехь бохбалур дуьйци, Ӏай боху, со чӀогӀа дуьхьал гӀертира, и хьа ца ийца. ХӀумма ян яц, нохчий хилла яц бохуш дуй, ца тийша. ДӀаволавелчи, вай, нохчийн тӀера цхьаннал тӀаьхьа бисна муххале а ца гӀалле, нехан доцу хӀумаш. Наха тӀе ца кхаъ, кхин къаьмнаш тӀе ца кхиъ хӀумаш тӀе нисделира. ТӀаккха защитить би. Защитить ваьлча, юха цӀа веача, ремёсла и промысла. Хизриев Хьаьжас, ахьа нагахь санна и ца яхьа, ша могуьйтур ма дац хьуна аьлла, цхьа йиши берах лалуш ву и Зантхой. ТӀаккха цо ша могуьйтур ма дацара хьуна аьлла, и зав отделом ма цо и хьатеси суна, ва, хӀа, накъост. Пхи шаран ма е хьан запланировать, хӀара вот раздел яра. ХӀара ялх шаран мукъане е хьан, пхи шарахь чекхъяккха еза хьан аьлла. И пхи шарахь и чекхъяьккхи аса. Ма нах. Латта лело кхетам нохчий ца моьттучу тайпана боккхийча, нехан доцучу тайпана хӀума ду-кх гучудаьлла. ХӀа, хӀун какой горшечники бохуш, ас боху шайхьа, и суьйли хьабохучу хенахь, и отходникаш хьабохучу хенахь, цара шайн еш йолу архитектоника Ӏаддайуьйтий шайна, вайн архитектоница еш хилла-кх вайна хьераш. И хӀунда ло аьлча, оказывается, в 17 веке Европехь хӀинц-хӀинца бохуш, дембал гӀертачу хенахь, произошла интеграция производства и специализации. Цара и отходникаш болуш хӀуманаш деш, вай царна ялта латтош. Разделение произошло, специализация. ТӀаккха цул тӀаьхьа шинна цхьа жи, шинна гуйна хӀума, ваша стаг бен жин тухуш бац, шура йоккхуш яц. УьстагӀ, жигара. А иза сихвелчи, кхечу къаьмнаша и уза а бой, шин хьабоккхуш меттиг нисло. Аса чийла кхаа шарахь бен шура ца йоккху цуьнга. Кхечу къаьмнаш. Вай цхьана куьйга и шина саца а беш, жин саца а беш, на весу. И вукху куьйга яккха а йоккхуш, кхин шарахь, ялх шарахь цхьа жи дац. И къинхетам хилар ду иза. Къинхетам хилар ду. Важа, вай дикий ду, вай разбойникаш ду, вай хӀара ду, важа ду. Оццул кхетам хилар ма доккха ду бохуш, со Ӏаччхьайна. Юха митингаш йолийна. Митингаш йолийча, митингаш йолаеллачул тӀаьхьа ду, съезд, первый съезд аьлла, цхьа общенародный съезд аьлла гулбелла цхьа Октябрьский районехь. ТӀаккха оцу чохь делегаташа муьлш бу суна хаьа. Некъара хьа а лоьцуш, съезд ю, хьо съезде вогӀий бохуш, иштта гулбина нах бу цигахь. ТӀаккха со арахула, хьо везачунна, дехьа хи кхерсаний ахь? Къобал цхьа веана, дехьа хи кхерсаний ахь? Никта хӀун до хьо бохуш, вукхунах хоьттуш лелаш ву сайна, вевзаш бен, ца вевзаш бен, къийсаш. Цхьа стаг эцна, чу вахана цхьа стаг, дехьа хи кхерсина, цхьа хӀара важа а Никита, хьан веана ца кхерсина. Царна хӀумма а дийр дацара аьлла, со куьг ластийна со Ӏа Ӏаш волуш. ТӀаккха дӀа ешча, син кхачан тӀехь довла деза вай, и хьалха баккха деза вай аьлла, и хилча, суна кхаъ хилла. Йо. И митингаш йолчу хенахь и лозунгаш цара дӀайоьхкуш, дӀаетта волуш, дуьххьара уьш гулбеллачу хенахь, йоккха парти ю, и парти гулъелча, со нисвелла цу тӀе. Нисвелча шайн цӀе бацарш, кӀен кӀел лаьцна хьагулбелла болу уьш. Къуьйсу цара, мичахь хьан дӀа а вала деза. Ну, вовшах, дов хӀума а яьлча, юкъа а эккхина, уьш баца а баьхна. Аша мичахь а вахча, дика шун дагахь аша яздина йолу хӀума, гур ю шун нахана аьлла, уьш дӀасабаьхча. ДӀавелча, свобода, равенство и братство. О, Францехь босу. Цхьаъ юха массара яздина. Ну, естественно, со велавелча, дӀаса хьошалла ловш кахьазар шайга бацарш хьалча а да. Со хӀара, ну, син кхачан хӀуманна специалист вацара со. 92-м, третьем Апаев Абуизер бохуш, Москвара, Даймохк. Ван, цо иштта язйина цхьа. ХӀинца Апаев кху чохь вац, Зиауддин кху чохь вац, цуьнга аса абар дина, со синкъерамашкахула велла а вац, со хилла вац, ловзаршкахь хилла а вац, со лелийна дац, со ца кхетара и хӀуманаш лело. Аша генара Ӏежам хьаьжна со, со кхиъна вац. Бирсанов Хож-Ахьмад ву, министерствехь ву, цунна улле Ахьмад Отве, Сулейманов Ахьмад Отве, тӀаккха цунна улле Джамалханов Зайндин Отве. И кхо столп ю вай баккхийчарах. Цара язйина ду хьуна гӀиллакхаш ма деза аьлла, цхьа шо дерри, ши шо дерри. Вукху ца хилла, муха делахь а уьш. Вовшийн цхьа реза ца хиллехь а, я Абуизер паргӀат ваьлла хиллехь а, цара ца язйина. Суна дагахь дацара, цара гӀиллакхаш тӀелоцур дуй, я яздийр дуй. 96-м году язйина, Сайд-Хьамзат волчохь, цигахь болчу нахана дӀа а елла, хьан цӀа веана вара со. Со и вайца динарг доккха хӀума хеттехьара, и пӀенга кӀел йоьлла, министерство хуьлу. Нахе ара яккха, ахча, бохча оьшуш дара бохуш, со леллехьара, и тоххара ара яла хир яра. Ну, со лелла вац. ХӀинца и дийна а вац. ХӀунда аьлча Далла хьалха суна хаьа, и дуьйцуш долчунна тӀехь галваьлча, цхьа а хилча, язйолчу, язйина хӀума хилча, хьо галвала хьалха. Иштта. Цундела и язъеш хилча, муьлхха а и йозамо-м, дӀакъоьттина тӀехь саца ма соций. Но кхана Далла хьалха хьо хӀуттучу хенахь, хӀора хьан элпан хьо жоп дала. Цундела и язъеш йолу хӀума аса чӀогӀа хала язйо. Муха ду те, муха ду те? ХӀокхахь вац нах. Со академехь прихожей чохь цхьа кегий нах вуьйцург, тукхам хьахделла, и Ӏаш ву, цхьа накъост хьаха. Охьавуш, охьавуш, шайна эс тӀера, ламе тӀера ваха, тукхам боху вайн дош ца хилла, тукхам боху вайн дош ца хилла, эс прокурор совет Ӏедал прокурор волчу хенахь, Мамакаевс юкъадаьккхина ду, и вайн дош дац. Алло. Сабар де, муха дац вайн дош? Бер ду нохчийн и дош. Тухум. Ха-ха, дац. Тухум. Тухум. Суьйлийн дош. Абдуллатипов ву, и Рамзана, и суьйлийн дош ду. Сабар де, суьйлийн дош ду иза. Но вайн муха лела и дош, мича маьӀнехь лела? ХӀора хӀуманна шен-шен орал, шен-шен гӀад, муьлххачу хӀуманна шен-шен гӀа-марзалла ду бӀаьргадолуш. Ахьа и цӀа ца делча, хьуна и мичара ду, хӀун ду ма ца хаьа, цуьнан маьӀна да, цуьнан кӀоргене хьо кхача ма ца хаьа. Эцу суьйлийн тухум вайн цӀийнан нехан маьӀнехь дирзина. ХӀунда аьлча эцу тухум боху, церан тухум бохучо и наследстве йигар, йитар, церан ши чойс хилла дӀадолуш ду, ялор, йитар. Цундела и наследство, и наследство хӀун ду, хьанна кхочу, и ялор, йитар къастош ду церан тухум. А вай тухум, ну, гергарло ма дац вайн тухум боху. Вайн тухум целесообразно. Ну, тайпа тухум бу, хӀунда аьлча, хӀинца уггар вайн уллехь йолу кхетамна аьтто хӀума тухум бохург и древнегреческий полис ю, чохь болчохь дуккха нах бу иза, и тайпанаш вовшах а кхетий, полисний. И тухум боху полис ма ду.